kafamda deli bir soru var. Acaba bilim insanları yeni bir güneş sisteminin doğuşunu gerçekten görmüş olabilir mi? Uzaydaki genç bir yıldızın çevresinde daha oluşum aşamasındaki iki dev gezegen tespit edildi. Üstelik bu sistemin yapısı bizim güneş sisteminin ilk zamanlarına şaşırtıcı derecede benziyor. Yani şu an gördüğümüz şey milyarlarca yıl önce bizim sistemimizin nasıl göründüğüne dair canlı bir ipucu olabilir. Toz, gaz ve dev halkalar arasında gezegenler yavaş yavaş doğuyor, belki de bir gün bu sistemde kayalık dünyalarda oluşacak. Düşünsene, biz aslında bir yıldız sisteminin çocukluğunu izliyor olabiliriz. Sence bir gün başka bir dünyanın doğuşunu da görebilir miyiz? Yorumlara yaz, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.